Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ehangu cromfach ddwbl gan ddefnyddio y gair CAMO. Nawr, cromfach ddwbl yn gyntaf ydy rhywbeth tebyg i be dyn ni weld yn hyn, x adio 4, lluosi x adio 5, felly mae gen i fi un cromfach yn cael ei luosi efo cromfach arall, cromfach ddwbl. Ac i ddefnyddio y gair CAMO i ehangu cromfach ddwbl, mae rhaid i gael dau derm yn union yn ymddangos ym mhob un o'r cromfachau. Nawr, acronym ydy'r gair CAMO, C-A-M-O, ble mae bob llythyren yn cynrychioli gair arbennig. Mae C yn cynrychioli cyntaf, mae A yn cynrychioli allanol, mae M yn sefyll am mewnol, ac mae O yn cynrychioli y gair olaf. A mae'r 4 gair yma yn helpu ni gofio y 4 swm lluosi sy'n rhaid i wneud i ehangu'r cromfach ddwbl yma. Oherwydd wrth ehangu y cromfach ddwbl, mae rhaid fi sicrhau fod fi'n lluosi pob term yn y cromfach gyntaf efo pob term yn yr ail gromfach. Mae'r acronym yma yn helpu fi gofio sut i wneud hynna. Oherwydd, mae'r C am cyntaf yn deitha fi fod rhaid fi luosi y ddau dderm sydd yn ymddangos gyntaf yn y cromfachau. Yn yr achos yma felly, dyn ni'n gwneud x lluosi fo x sydd yn x di sgwario. Yna, dyn ni'n lluosi'r termau sydd yn ymddangos ar du allan y cromfachau, y termau allanol. Yn fan hyn felly, y termau sydd yn ymddangos ar y tu allan ydy x a 5, lluosi x efo 5, dwi'n cael 5x. Yna, dwi'n lluosi'r termau mewnol, y rei sydd yn ymddangos ar du fewn y cromfachau. Yn fan hyn, 4 ag x yw'r termau hynny. Lluosi 4 efo x, dwi'n cael 4x. Ac i orffan, mae rhaid fi luosi y ddau dderm sy'n ymddangos olaf yn y cromfachau. Yn fan hyn, 4 a 5 sydd yn ymddangos olaf, 4 lluosi 5 yn 20. Felly dyna fi wedi defnyddio CAMO i ehangu'r cromfach. Nawr i orffen i ffwrdd yn awr, mae yna ychydig o waith casglu termau i'w wneud, oherwydd mae yna ddau derm debyg yn y canol fan hyn, mae 5x a 4x yn dermau tebyg. Mi fyddai adio hynna i gael 9x, a wedyn wrth gwrs mae gen i fi dal yr x di sgwario a'r 20 yn yr atab. Felly wrth ehangu x adio 4 lluosi x adio 5, dwi'n cael yr atab terfynol x di sgwario adio 9x adio 20. Nawr, mi fyddai ddefnyddio y gair CAMO i ehangu unrhyw gromfach ddwbl, lle mae yna ddau dderm yn ddangos ym mhob un o'r cromfachau. Er enghraifft, 2x adio 3, lluosi x tynnu 7. Y tro hyn, mi fysai C am cyntaf yn golygu gwneud 2x lluosi x, sydd yn 2x di sgwario. Yr A am allanol yn golygu gwneud 2x lluosi -7, sydd yn -14x. Yr M am mewnol yn golygu 3 lluosi x, sydd yn 3x. Ac yr O am olaf yn golygu 3 lluosi -7, sydd yn -21. Eto, mae yna chydig o waith casglu termau yn y canol yn fan hyn. Yr ateb terfynol ydy 2x di sgwario, mae -14x adio 3x yn -11x, ac yna mae gen i fi y rif -21 ar y pen. Beth am i chi geisio cwestiynau ar y testyn yma nawr? Ceisiwch ehangu'r cromfachau dwbl, ydych chi nawr yn gweld ar eich sgrin gan ddefnyddio help y gair CAMO. Unwaith i chi wneud hynny, gewch chi gymharu'ch atebion chi wedyn yn erbyn yr atebion cywir, sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.